Цернаев Джахар вюш бин хилқил сацам коуч байтуртур бу федерал айдалхой алдахедина Американ цантюрт штате президенту Трамп Дональд. Шезер който чарах Бостонях юч марафонях костак вюш шибай вест анчевин шиш теракторн бехкевешву шенвешец Тамирлан цан Цернаев Джахар. Эрскандин апелляцин қилу юхбақна Джахар хоқах бин хилсацам. Бостонер террор хочун Цернаев Джахарнсан вюш қил юқшверк цанак бехирвац. Пачхалка хлелинч залышлах угар вонтерак дарисал дақайқинер қилу хетти апелляцин қилу веқай қош бин хилсацам юхбақна. Вай пачхалко магитса без апелляцин сацам. Цусонах от процессу дуққа хандаляцна язина Трамп шия твиттеря. Цернаевн قيل بوستن إعدايا حرن أتو تبالير أتغول قيح أوز بيزمش تبي بيك أستر خوي ووشتوخ أدوكات شدينش دعية درت ريس خلا أبيلاتن قيل خوي أوتيغن أسترات غالرد غيب خيت شدل واخر خو شيما وخن إسلام بچال شيخ أولج توبن خوخ دقية تايل خامبنا تلمش مسيح شو حلق تركوي چخول شيم دي حاويلا دايش خوخ دقية تجسو تيجرج تمش كحدا غلاتنا دحية دو كافكاسكي أوزيل أجنتالي نوخ جيجوج تلمن كميتيتيرج تير حوستو أوتجيم تستغان دو حال بيك تخمن غلق دولينا تقشري جيرك نباح تعيق خنقاتشو تسوكي برج بيحكن ألديتنا أجنتالي نوخ جيجوج نيتقالي ستركتوري زيرشتا شيزر قوي طول شرير سعدون مخكر شيم تميوخنا وفبعي جيرك ميتيجير واخر خو تخيط ريح تاريخ دوق بش بينا شيمه إراقي لا تنجد مشكاح Үрсечен шет регионя қайлық герз штук нахлюч лерин шүр операция даяхна пачхалкан қайлықч сервис. Рейч хылы Москван Кошта, Дагестане, Нохчечуа, Карчуа, Чергзичуа, Красноярск, Махка, Амурска, Воронежска, Липецка, Иркутска, Ростов, Ишт, Кемерово, Мехшка. Үрсечен қайлықч сервис штугучдалы шашлятинчу шет регионшкар шолстқай шивахарху бехкехалар قيلخ جيرس شليلور إشت بو مارشو راديون بوتس خامش خوش قبل شور بوستر ويوشو تغسايتيح أساتال ماشنشكح